Gusti Patih, durus medal, Palungguh Gusti niki titiang sampun nangkilin. Palungguh Gusti Patih, dados kadi puniki jagate. Aja Gusti Patih. Gusti Patih. Jadi rejek, bro. Bami talungan di jagat Gusti Patih. Duaning jagat Palungguh becik. Ulian sisiane walu nate dirah. Wantah maksud Gusti Patih. Gusti Patih. Aja Gusti Patih. Gusti Patih. Adi mati apa, eh? Lampu kurang tiba. Sareng sami mangda magenah ring panggung punika. Punika taler ring semeton Tegalang, ring Banjar Dala, mangda makarya pagar masjid punika ring sajeroning Ida Betara jagi mamarga ring Pura Sapuan. Pinaka tabeng wijang ring Kediri Raja dane, yo, ane, kayu api. Patih anu, patut. Maka sami sampun kaangge rikalaning ngrangsukikang busana. Saja, Den. Matiosan sarwa ngrene sampun medal. Sang Hyang Kalan Tatu palemahan iki. Duh. Luwih pati Sang Hyang Kalan Tatu ring palemahan sekala. Wah, kembali silakan bersama. Iya, iya. Ya, iya, tuh. Oh, iya, jumaning Waryati. Ri sapamilan sira rakriyana Paduka Hyang. Titiang nénten truna pariyatna wantah sampun sayaga durus, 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 durus. Apa katon ditu ri sapamilan sira Patih Kayu? Aduh, titiang niku, Patih. Ampun. Gusti, Gusti Patih medal. Lah. Iya. Waduh, situ ada dia. Iya, kacane kane Gusti Patih. Yang rerah titiang, kacane dia, Gusti Patih. Ampun. Maring Gunung Giri Sarwati. Yane rerah punika ring muncuk gunung. Muncuk gunung. Ya. Waluya kadi Sang Hyang Indra punika dewan perang, Ratu. Hyang, Hyang Indra. Wantah patut nenten purun mesek sami nawa. Hai. Hai. Awibawa. Awibawa. Perlu Gusti Patih. Ayu, amuji kita, Jaki. Wantah bakti titiang ngiring sapamedal Palungguh Gusti. Ya. Iya, patut. Apa sih? Iya, sumarga. Ampun, pun muka ya, Bang. Wah, inggih, dawuh titiang Palungguh Gusti. Iya. Nggih. Enak, aduh, tidak. Cacane, cacane, cacane. Cacane, cacane, niki gerah titiang. Iya. Amit akan nemu riwanan kana. Tasik Jala. Oh, yan rereh di Tasik Jala, di segara. Ring tengah segara, iya. Patih. Sugra titiang sakadi Sang Hyang Baruna, Palungguh. Aduh. Pinaka dewan ikanang samudra. Saya. Hyang, Hyang Baruna, makana. Aduh. Wah. Iya. Iya. Ya. Iya. Yes. Ya. Ya. Tuan Risakila sira tuan. Cacaden dane Gusti Patih. Iya, cacaden. Ya. Bangun kejang, para kang bener mandungan. Inggih. Ya. Ring dija, Rara? Dija, Cai Mak. Dija takon. Yan ring alas Anandaka, ring tengah alas. Yan maring rereh ring tiang rika ring tengah wana ring tengah alas. Ring wana ring tengah wana. Nggih. Wadi siapa ya, ya? Ayo sekadi raja alas, sekadi singa, belum sepake. Merga ya, ya, itu. Nggih. Merga, merga pati. Ayo. Ya. Iya. Rasamu begitu. Ini dia. Yang boleh mengenai nak pada hatanya. Ya, ini yang paling ini. Ayo, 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 ayo. Lurus. Lurus, lurus. Kurang, kurang. Oh, iya, iya. Kuranda, Kuranda. Iya, semua. Kurang semua. Yan to ning maka Tuhan yang sawiji. Waris. Iya. Wah, niki ngadeg itu. Ulang kali pisan. Nggih. Nggih. Wah. Siap. Ya, Pak. Pun pas. Ya. Ya. Maju, ya. Duran Kulon. Ngerti gua, ngerti gua, ngerti gua. Kakang Mang, Kakang Mang. Yang kedua ada Polge. Terus. Aduh, aduh, aduh. Waluya nyinarin jagat makasami durus mabaos kula Gusti Patih ketelan titiang wecana. Minab wénten napi sané kapikayun durus? Jrokonku prasama puyung. Paman, parekan gelah ajak onyang di paman. Iya, iya. Ayu bagi urip wasira tuanku. Sida arep abawa kelawan kita. Seneng Gusti Patih ketangkilin atur. Iki asal wangi iki. Apan mangké ana wicara rahat di praya katiba. Wénten puniki jagi kabaosan puniki manut pisan puniki. Apan ana wicara ragana ikanang suwun negara mriwena ikanang Kediri diri. Sampun puniki kawéntenan jagaté ring jagat Kediri becik kadi puniki. Wow, patut. Menawa tan pauruh punika, siapa nimitan yang kadu? Oh, apang cai nawang parekan sayang, nyén ané ngranai. Benyah wuk gumi dini. Yuki natan nepuane. Sing. Wangkaning pangrisan, wateking sisyan yang sira walu nata dira. Oh, sing jaga lén ulian sisyan walu nata dira, ngero, becik. Jagaté di Kediri Raja. Iya, iya, itu nimitane. Kata sira narih singgih Kediri. Anuda yayati sirang. Lamakaya sida mrejaya. Jiwalu nating dira. Nika makawinan Ida Sang Prabu ngutus Palungguh Gusti Patih pinaka duta jagi. Ya. Apa ya, Jiwalu Nata? Wah. Ya. Apa mula. Hah, ini dewasa. Mati nuli mangké juga. Lho, misi nyatiang bemani. Ulun dipraya jumujug bagaimana sekarang? Ah, ya, jani, mau ke jagat Dirah sih itu. Ya. Matemon Siwa Wikrama. Amaka kramana sira walu ratu. Ya, ya, ya. Puri lemah pun sira ratu. Ayo, tunanin varian kerupuk itu. Ya, tuna, tuna, siap. Ya. Ayo. Ya. Ya. Aku wani kunang mirah. Woi. Serius lagi. Nengok sapisan. Ampun prabda mayuning panekan sira. Mengko tepuk saja pun tepuk sétra. Wih, di Cina umah ni walu lagi dina. Nengok kedua lagi. Tapi, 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 kok. Aku suara sono hong denger maring kepining desa. Wih, ulun-ulun, ulun di Bunda Desa. Sira protes nasional kami yang tua. Apa yeki pinaka Cina sampun nyaluk ngadiani Kang Ladri. Né ciri, betengah lemang né. Ya. Nyaluk petang. Ya. Ya. Menawa yaya diki pinaka penyampol rampah kursi tuan. Ya. Ayo semuanya kita. Nak lagi. Lumaku mana kenang wismanya sira walu nak ngira. Nah, beda jalan kemudian ada rumah. Walu nak ngira. Yo. Wah! Waduh, dene ana karo kakang maring. Wih, punya kayu gedé. Menawa yaya diki pinaka penayoga sira walu nate. Aduh, puniki ampun. Iya. Wih. Iya. Walu nata ing diwa ukiti. Hei, walu nata, Déwa. Tuan, tuan, ya, ya, tinggi. Sirang patih das kaya urip prabda maring Islam. Nah, saya tawang nih, Gusti Patih das kaya muguna bonekat di dini natah, Déwa, nih. Apa nulun wis kore? Mari kana kawi sayada. Nah, apa penawang mungkin kehisesan, Déwa, nih? Itu ngeluarkan laju penesianan loh, anerang jalan. Oh, mati, mati, wong campur. Mati, mati, nak sing lable to lihat bisa, Déwa to adane. Agung dosa kurang pati pun. Nah. Oh. Ya, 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 ini serang mati. Wah, apa kamu di tuan ini? Nih, Gusti Wake sing kang mundur. Apa? Masih kiri. Apa campur kopi hijau, terus wedan, lidah, sang ngadep, sang ngadep. Nonton rempah, bahu kiwa kau ni, no? Saya rasa nasi pegat, lima kedua ni nasi mula. Rasakan kutung ibu, ni kurang. Kles nyenang sirah tunggangan. Gusti Patih, apa sama Udi Sowan? Sanapo, sanapo dapet warga kaya mangke. Manusa, manusa apake kaya itu? Sangapa, sangapa jati niu? Ora sanggup namuruk aturun sira wau dadi. Ora aku mending nyulut pawaro. Ora iso pengabdikan kaya mati. Nyén, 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 déwa né cek teka né, apake nyén déwa teka né? Nyén, nyén. Sampun, Panomaya. Sira walu nata rikalane ngatangean ya, ya. Oh. Mara bangun, mara udan ya walu nata né. Wah. Woi. Yukti natang kasinatya sirang patih. Rikalané mejah wong rikalané ngatur. Baskara Guna apan ciringung sampun weruh bisa padateng kita kaya mangké. Apa kita ngantek kita dateng lawan ciri yang itu kaya mangké. Walhasil di julun pabar pun pengantin kaya mangké. Wéh, oh, déwa andal-andal patih uli Kediri Raja, tiang apa nawang petekan déwa teka mani. Wah! Walu nata. Eh, walu nata, déwa. Yén pinelur ka dia jatuh. Ya. Pada sidra begitu, pangamung jiwa permananta. Nah, melang siang-siang tadi. Mas ngibuta, mas masakan dekat oke. Sidra. Nah, sidra mati, mati, déwa, déwa. Ya, tapi kita pasti kesatria mah utama. Terus, terus, terus. Walu nata dia parayu. Amapas bapa kang sayang. Oleh demi bapa kang sayang kena mati. Warah, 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 warah. Wali kita harus. Enak, enak begitu. Wah, kalau mau kudu jatuh di mangkade. Enak-enak katanya tidak Prabu lawan sing jangkau satu. Alang-alang Gusti Patih. Aurukara, kapindawa cukup kawisayan. Wih, saja aé, sakti saja déwa. Udian déwa blaik, udian déwa blaik. Walu mah, walu nata tan kiri setapak abang tinggal itu. Titiang walu nata sing kiri, lawan patih kalau déwa. Ya, jati kita tosing kesatria mahotama. Enak, tanding siwa kabeh. Saking endi? Saking anget. Enak. Walu nata, wipraya kang ngaturaken bak mriki. Terus, terus. Ya, ini saya tahu. Tapi kenapa kapal ayu? Kapal ayu dengan putih. Oh, Nabi. Saya yang cerita. Ana ini kenapa? Mengulah menjadi sawi. Tidak boleh saya berdiam. Kemudian, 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 kemudian. Dan sudah tak benar. Cek, cek. Enak, enak. Meluar pecil. Mangké sira yang ibu Sang Hyang Mahajati Tumedun. Pamita pada kerta nugraha. Pada riwi kerama apa sira. Wakulun ngadeg sira. Yang Maha Dewi Angtas. Tumedun sira Paduka Betara. Mangkana juga Ratu Sang Hyang Maha Manu. Betara Ratu Lingsir nugraha manusané. Oh, ngarap ri Sang Hyang Prabasa swasta parikemetan kacawaknya. Muni wénten sasot-sot jalan di Betara. Kalian sebah ulun daripada Yang Betara sami. Wong kasamu sampun irama suaka. Pakulun. Paduka Betara Yang Maha Dewi maka duwi kebetul patira. Manuwal menawi sawiji. Apan pemimpin sira manusa. Permas Paduka Betara Pengayu. Penak, penak. Waduh. Udah, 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 udah. Ya, terus, terus. Anak lembut kecil jatuh. Oh, margiah, margiah, tangi atas dia jatuh. Ya. Ya. Lihat tampak silang. Lihat tiang, kai, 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 kai. Apa ni pucuk kebala kebantas sekarang ini? Lihat kalau sama. Lihat dewa lu ada patah ada dewa. Lihat kuning. Begitu. Raden Santini Desa. Yang, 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 apa nih? Ini sampun tunggu sampai di Tulung, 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 tulung. Aku harus tunggu pun jatuh ini, Bang. Iya. 77 kuasa. Baik, baik, baik. Liak déwa lupa di malam pataraning déwa. Liak manusia semeton langit semua tanah. Baik. Liak, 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 sekaja-kaja, mai. Liak, liak, Bangli, mai, mai, mai. Pati, Raja Pati, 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 Raja. Mamurti, mamurti, Presiden. Iya. Ini satu butuh bukti. Memeti gampang. Memaham sekarang ini manito. Mari kanan satu butuh bukti. Oh, hadiah kalau sambung. Enak, enak. Oh, biar nanti sambung sama. Ayo, aku ini kita. Wah, gitu situasi ya. Aku bilang kata lawan sira bersama. Lihat. Mai, mai, mai. Bibi, bibi, rangda pang durus karyan bibi. Bibi majauman, telot kangin jumadané jegég léngsér. Suba jani kéto tiang ngabet.